Philippine Standard Time, las 9:45. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Salawat mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman tagpalamati region-wide, mga pangalagad kita sa nabilin isa ka oras. 12 minutos karon nga adlaw, Miyerkules, Petsa 2. Amo ini ang fiesta sang mga patay, All Souls Day. Amo ini ang petsa nga ginasaulog sa aton nga mga Cebuanos brother, specialmente dira sa area sang Northern Negros. Sa Miyerkules naman nga edisyon sa inyo sininga para tuntunan sa grandan liwat naman aton nga maging kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sininga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas natipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry sa aton sininga polisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sini mata kadurunggan oras sa kagabiyon ng aton sini patrol kay na panagadambiyong sa pilakabahin sa probinsya dakbanwa sang Bacolod. Aton naman liwat gabantayan kag imorsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Temporaryo nga mga pungko sa trono ni Action Eden Amoso, Action Zel Minardo. Back to back sa aton nga piloto, Action Papang Nixon Tahong. Ang ato naman nga mga update sa balita nasyonal, balita international, just in report, breaking news, flash report. Temporaryo nga mga pungko sa trono ni Action Andy Pensor Lisay. Mangin kabuylog nato ng puwersa Action Eden Abuso. Obdama kita sa aton sining mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar.
Backup din sa aton nga IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinanagan, inyo sinayang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa nabilin isa ka oras na pulo ka minutos nga pagpakalagad diri sa inyo para tuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Sa ato sa nga Christmas countdown, 53 dias na lang ang nabilin. Pasko na. May nabilin pa kita nga bali si Santa Diaz. Magabulag na sa aton ang tuig 2022. Kag aton i-welcome ang tuig 2023. Sa aton sining nga mga suki nga tagpanamati kada gabi nga nagasunod kada gaupod nagabuylog sining inyo para tuntunan na Action Night Patrol. Ang inyo sining karon nga mga greetings panamyaw sa aton sining nga Facebook Live. Nagaanta na tsimpo karon kag ligwa pero palihog lip uta lang. Kag kung mapag-greet ka mo bala medyo turuting banyo man, hindi lang inyo paglapta-laptaha para isa bla kabasa. Okay? Ang aton sining ayo permi sa inyo sa aton nga mga tagpanamati kada gabi. Like kag share para everybody happy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Aksyon! Night Patrol! Sa mga nakataya naman sa STL, i-recap na karon ang tatlo ka draws sa first, second, kag third draw. Ang nagataya naman karon sa aton sining loto, ang resulta sang 655 kag loto 645. Lawagon ta na karon ang resulta para sa benepisyo sa mga nagataya man sa loto. Kuno pasensya ka mo sa tingog to, medyo nagapungak ta. Dala ini sang malain nga lakat sang panahon. Kina ubo-ubo gamay, kina solusipon gamay, kina tungod sang klima blangati. Kung adlaw init, kung hapon ga ulan. May mga pagbaylo-baylo sa lakat sang panahon. Si Bagyo Queenie, ari pagyapon diri sa Philippine Area of Responsibility, pero nangin low pressure area na lang siya. Ini pag-ulan-ulan sa pila ka bahin sa aton nga probinsya, Tacloban sang Bacolod, dala iniya sang hangin amihan. Ano nang aton nga pangamuyoon. Hindi lang gibla mag-ulan todo. Ulan siya, kadali lang, tapos undat lang. Hindi tulo-talithi lang. Di karon nga adlaw nagbalik naman ang aton sa nga face-to-face classes sa mga ginikanan ta. Especialmente sa mga elementary bla, mga kabataan ta, i-guide tagid ha. Tagid pagbabayaan kung pwede lang updan ta. Sa pagkadto sila sa eskwelahan. Sa pinakamalipot nga pulong, dulong sugat. Para sigurado bla. Ang safety sa aton kabataan sa sining pagbalik sang face-to-face classes sa public ag private school diri sa siyudad sang Bacolod. Kag palihog lang kung maglakat ang aton nga mga estudyante kabataan sa eskwelahan, di tagit pakalimtan na padalaan sila jacket, kalo, or if not payong. Iti kun hapon, kung isa, dito mapaktan ang lakat sang tiyempo, nag-ulan-ulan, no? Parang likaw man sa balatian, ang aton nga mga estudyante. Ayos! Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:55 na. 5 minutos pa nabilin antes kita mag-aungot sa tak ng alas 10.
Temprano pa kayo na, may tiniro naman na sa highway sang barangay Tangobo. Ano gitong sala siyang tao, itong tiniro to sang riding in tandem. Ang armas, 45 pa. Yung finishing pa. Itong sala siyang tao, itong pinatay gitong nilaman. Ang pinakadalong. Pero anyway, ginamisiga rin na sa atong sa station number 8. Led by Police Major Jory Puerto. Tagaantang pulis ta sang ligwa. Nga baka investigar kag makapadalom-dalom sining kaso asto sa motibo. Ibaloon ta na sa buwas. Kasi wala man ini ginutatan na investigar sa pulis nato sa station number 8. Pamanguna ni Police Major Jory Puerto ang ini nga kaso. Once for all, tagaan ta manustisya ang kamatayon to sang negosyante nga gintiro sinilang hapon sa kasagsagan sang ulan diri sa syudad sang Bacolod. Antes sa mga report gikan sa ato sa lima correspondent, may nos karon sa report ni aksyon na BJ Pasible. Daw nag-ayok ito sa aton starting today until Saturday. Di sana maka-upod sa aton nga pagpangalagad. Tugod nga may importante man nga ginaasikaso. Sa aksyon na BJ Pasible. Posible sa pag-abot sang bangkay ni tatay from Metro Manila. Ito diri nang ihaya nila sa ila lugar sa Banuasang Binalbaga, no? Again, our condolences sa pamilya ni BJ Apasible sa pagtaliwan sa iya sini pinalangga nga amay. Check tayo nga to sa nga patrol sa sining paglibot-libot dugang. Huwag pulo panilag na aksyon Sir Minardo. Sa Takban Wasang Bacolod, sa Miyerkules naton sa nga pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Report! Yari si Aksyon Sel Minardo sa Patrol Cell. May gabi, please come in. Action rin tayong gabi ni. Ba, may gabi igit nyapo na. Tapos na. Tapos na. Nagkaon ako kanina nga. Naglibot-libot ko na. Baka naman karos kaldo nga may itulog. Ba, oras kaldo nga may itlog. Paborito mo na ni Papang Nixon na. Hindi, gana ko kaulog karos kaldo mo. Dira ka mo nagpamulya sa Dalan Lacson sa Merizal? Sa may Rizal. Wala. Ha? Wala. Ano ka sa mga sa new government center. Ang imo bing cellphone naman ba kayo? Ara naman nun, nagbalik naman balatian niya nga dugabawod signal mo. Ay kagagamit, kwanda? Earphone? Ginasaksa ko pa. Oy, gamitin lang nila kayo nagabawod ang imong signal. Parang swabe, bla, ang imo signal, nga hindi gabawod ang imo signal. Arabe. Ara na, klaro na. Okay na? Okay na. Aratsada na. Gani. Ang inyong, di mo nakaanos kaldo sa Lacson, sa Rizalda? Dari sa may Bacolod City Government Center, Actionary. Meron di ka bligya ka rito, wow? Oo, nagaplastar sila sa Panasyate. Kulo ka rito na, no? Tricycle? Hindi sila naka-tricycle. Doon nagaplastar lang din sila. May lamisa-lamisa sila nga gamay. Okay. Oo, ginabutan na nila. Pero ito may mga iban man nga mga cards Hindi pa what I mean, ginabaligyan na bla ka, kuha na bla ka, ginkaon nyo na bla ni action bla nga, ang ginakaon nyo na Nixon bla, ginakarga na sa tricycles, karito, kung daan na sa panggaron. Ang ginakaon nga, sa may arosne? Oras kaldo bla? Wala siya sa karito, bali doon may aral sila sa gwa sang BPO company. Okay. Aral sila sa gwa sineda, may lamisa lang silang ginaplastaran. Okay. Oo, may araman gani, may canopy nga gamay sila, dako ba lang ang payong actioneric. Okay. Kaya baligya sila mga spaghetti, pansit, batikulon, nga ginadubo. Hindi na gilera sa kaldo, kundi tapos na baligya, Damo, may ara, mga carbonara. Affordable man ang price? Affordable. Amotang inaklan ko kaginat, 3 ka bilog batikulon, kag may rice na dala, 35 pesos. Batikulo na sinugba na kung adobo. Ginadobo. Adobo. Tatlo ka batikulon, dalang ka noon, pila? 35. Ate, okay na. May soft drinks Okay na, why? na.
Wala pa. Wala ka Ate? na soft drinks. Ate, dako mo na. Tube lang kay kagina nag soft drinks na dapat sa isa kadlaw kay isa lang na. Oo, kay budlay mag-diabetic ka. Oo, gani. May, Kaga, ano pati ka nasundan sa babaw di, may tinula pa din na biling kinang, ano to, bangros? oo, namukas ka da, damo da, sa daan pa kaganon. Oo, ti, may kadang saka kay nanay temprano, paka mo ni papang, kay do, may harap pa di bilhin. Na, si Papa nagsaka na gina. Ah, okay. Sa Liapon, oo. Okay, ti, ikaw yan, nagpangigaraw ka lang gali. Oo. Ti, namit Baka lang sa kada 25 kada ay may dala ba lang ano nga itlog 25 25 dala itlog? Nabutang sa daw cup plastic cup. Ah, okay. Damo man ng Okay Laros Caldo. Ang Laros Caldo na hindi na ginaling kung kanon ginaya. Kanon gid. Amo nang namin ang Laros Caldo, kay bang Laros Caldo, kasi ito ginaling, no? Oo, may ara pud dahil yan No. kanon gid tas may balunggay pa ba lang anak ko taksiyonere kanami. Kanami gali. Oo, amo nang namin ako magkaon sa Laros Caldo, na may kanon, lakay daw namit kaya. Oh, tapos may tinuktok nga ahos. Na, no, kaya meron isang Laros Caldo, nga doging galing lang, ano na, bugas, anong kanon? Oo, daw pud guro dugmo kang bugas. Wala po tugmo, kaya ginagaling kaya eh. Ah, ginagaling gina. Siguro, Wala, ina ya. why ka man bugas, why ka man sang kanon, nga makaon sa ginakan, ato to bla? Ay, okay, oo. Hindi Ginagaling ba? to pang. Oo. Oo, Sa daw ginagaling. Rizal Lacson tabla. Ang daw yellow ang color sa kaldo. Oo, sa hindi ba suki Galing ka na namin da. sa tanin, Galing sabor kay ang generic. galing kay tinami lang sabor. Sag mo bala, no? Madala lang sa galing sa namit sabor. Oo, namit ang galing Pero sabor. namit kaya kung may kanon, may kumaya mo sila na may balunggay, ay maganahan kagit magkaon. Oo, gani, namit ang sabor. Tapos may garlic lang sila. Ang ginapreparar, may chili sauce man. Oo. Kag dahon sang nga Bombay. Gani. Na sibuyas Bombay, oo. Correct, Kag correct. patis. No, kagati. Subong kaluyan man ako sinere. Kaya daw nagmayo-mayo ang tiyempo nato. May bulan ta? Sang may bulan. Ate, very good. Oo, may bulan. Subong nga gabi. Pero ang south nga parte, kada medyo magalumon ako sinere. Dari na daw sa naaw sa aton sa may syudad sang Bacolod. Oo. No, kagati. Subong nga gabi. Dari kita sa may Bangga Kore, no. Na normal naman di ang nakat sa nga traffic ko. No, hindi na kagisyado kadamo ang salakyano amo ni oras. Pero kung mga 7 or 8 PM gani, baperte gina di kalaba sa nga mga salakyan nga galabay-labay na Oo. kay di akon international na di ko nga dalan mo, no? Okay. Kagati dire gani mo obserbaran mo pa na nga nagabasa pagyapon ang mga dalan driya sa may areas sa nga going to Mansilingan. Sino kontak kuling pa na diga Nashon na Eric. Namiga di guro nga tubig. O kay niga da pa na di na nagabasa-basa ako nagadalaw-danaw. Wala pa na naubasaw? Wala man na hubas. Galing kay hindi man na tabi ko gani kung car wash pa lang area pero do hindi man. Oo. Siguro sa ulan kay ginaksiyonere ka. Ako yung gadilaw-danaw pa diri sa may takuling area sini. Oo. Pero sa pagalibot na naman yan, okay man ang sitwasyon diri sa may syudad sang Bacolod, Action Eric. Sir, palibot-libot mo sumo sa Bacolod, way kikita sa mga lugar. Hindi sa una bala, may mga lugar din nga may mga Christmas light na. Subong way kagit makita, no? Wala pa Action Eric. Subong ang sa ang sa kay Ang dribla kay Cerisera yun. Pero sa mga Ang dribla kay Mr. Jerry C, way pa na di sa Stonehill. Nagligad Action Eric sang maskara no nga sini maskara season so kung sang maskara week sa Action Eric pag kadto to napon labay dira sa patrol nagasiga na. Oo. Mm. Ti pero ning gabi, way ka magkulab. Basta buwas sa gabi, mo naman nabayan to, check to, ko na lagapon ng kuno ni Mr. Jerry C da. Check ta. Pero sa to pag-highlight, kasiga, gito yung tanan, Action Eric. Galing kay kuan galing kay ti maskara to yan, no? Oo, maskara. Mga 23 to, pang nalabihan, gito naman, wala. Oo. Nagasiga na ni. Pero dire ka Action Eric, diskan mga pamalaya, no? Ka mga establishments, diskan November na. Oo. So, hindi mo makitaan nga may mga nagasliga, nga mga Christmas lights. Oo. Sa insa nga nagaligad, nga 2021, damo kapaya pagkaabot sang September, na may mga nagalights on na, diskan mga cities, kaga municipalities, sumayara na. Pero sa Oo. buong lokal, laka pa. Mas siguro pag sugod, pag ini sila December, sako-sako paguro sila para manako sini. Kagati, abiso, o kung na-advise man sa itong mga kauturan, kung manak
nagpasakod pangit sila sang Christmas lights Oo. sa Indigad na nagpanugyan naman ang BSP nga kinanglan gid checkyaron ninyo ang tatakse na no kung nga approve ina bala sang DTI kaga kasubong man kung pang indoor ina or outdoor. Oo. Kaya ara action Eric no once maulanan na sa saksak man karon short circuit so may tendency no nga amoy na ang tunaan sa nga sunog. So kinanglan gid kung pang indoor lang gid. Hindi pwede butang sa outdoor no kay kung mabasa delikado. Kagati kung outdoor man na siya action Eric no kaya subong damo na ginagagwa na mga Christmas lights kaga daw medyo barato pa no. Pero subong sa presyohan na isang Christmas lights na may ara pa mga 75 sining pesos no ang presyo. May ara pa na? May ara pa na siya Eric sa mga Hindi na guro basi maulanan na mapunder pa na. kung kami ara na ang mga bulbs niya balagag may na be. Oo. Kaya nilupok na siya Eric mo. Ano delikado? Tama na ang halalungan, oo. Pero dire sa may isa ka balay. Damo na ara, gani sa damo may- na gani subong sale baligya Christmas decor sa mga establishmento komersyal no, mga malls ta no. Damo na gid action Eric. No, pero ang presyo isang Christmas tree ni Balang do matiko-tiko mo lang sa kalabanan ni Bay aring ikaw pa ya ma-decorate action Eric. Nakalabay ka ta sa may kwano, sa may tangob, tangob na da blamong nga may ara da baligya. Sa may daan nga bulang da do may kabaligya da mga Christmas tree bla nga kay ka mahal galing. Oh, gani biskan sa mga ano. May mga usa-usa bla, may mga usa nga mga design bla ka mahal. Mahal, oo kay mahal din man may action Eric biskan sa mga mall kagani ang Oo. pinakagamay daw ga 300 plus sila gani. Pero ti Gamay na pinaka-small na ang size niya. Nga ikaw pa ma-decorate. Yeah, plain lang gina siya ang Christmas tree. okay. Pila 300? Oo, di mga 300 plus. Pero kung sa uma, kaya ngita ka lang sang puno ka kape. Puno sang? Kung sa umaya puno sang kape, di ba damo na siya sanga-sanga? Sanga-sanga, oo. O mo na siya mga umaya mo, ngita ka lang Oo. puno sang kape, bansel, sang sigarilyo, o kung sang Bisan- cheese curls na. Bisan ano pa na nga puno, basta damo sanga, pwede na Oo. namin mo Christmas tree, no? Di kay bakod, di ka kape, kag dugag Ang nami imo ng Christmas tree ining bunggalon bla nga harap na sa baybay bla katubo bla nga kahoy. Ano ni siya actually tawag? Bunggalon ina bla nga katubo sa baybay bla nga kahoy bla. Na kay iba na Hindi ko gina familiar. Ah? Oo. Hindi ko familiar. Ina blang bunggalon nga kahoy bla nga tubo sa baybay bla na sa mga baybay katubo na damo na sanga. Iba na Oo. ginakuha na nila kadahon lang tapos iba na ginalagisan kag mo na gini mo na Christmas tree. Bunggalon. Taon ko na karon, search ko na para makitaan ko ano yung Oh, tsura. kaya kung mabaka ka Christmas tree sa mga department store ka mahal. Mahal. Ina As blang in, ang mahal. ginatakot-takot bla no ginasimbo lang. Oo. Baka mahal. Ko mahal na sa Eric. Libo man aksyon siya ng bilis na. Diba ka mo pala na 1,000 na, baklan mo pa sa mga dekorasyon Oo. ng mga Christmas balls na. Siguro So, hindi namang nubo 5,000 budget mo na Christmas tree lang. amoged. Oo. Nagali kay Talaga may sari kabalayo nga puro ng damo na siya. No? Damo na sa Ilang- Christmas light. Damo siya Christmas lights, pero wala pa gasiga, wala pa lights. Ay, way pa sig. Ate kay November, Wala. November 2 pa man lang mo. Christmas decorations, pero Oo. wala pa sang mga wala pa nagsiga. Ay, Genji, ganun mo takot man ko to sa buwaso Genji Oo, mayo Kay ginada. tapos naman ang pista minatay mo. Ganit, man maguhan ka naman laksyon Eric, na kayo daw sa pila ka tuig, na makita mga, amo nito, dyan nga mga binulan na yan, Oo. no, kapetsa, tamo ka na na yung makita dapat, no, nga nagasiniga-siga. Oo. No? So, pero subong do ka, gid, iwat gid sa Galing kiti, pananawan. ang rason sa tao ko, di bakal Christmas tree ko, di bakal talang pagkaon, tanan kaon pa, no? Amo gid gani, no, kay hindi, makaon ang dekorasyon. Mga kaon ng dekorasyon. Gani kay, oo. Kaga, Galing kito ka namin na sa feeling mo, galing mula sel ko nang imo balay, may Christmas light ba, no? Oo, amo na eh. Si Papang malaya Christmas light ko, no? Ha? Pero lain na yung gasiga, di ko, no? Lain na yan ni papagyan ka. Merda Christmas light. Daw, bisa pista minataya, gakwa na, gasiga na. Yan, Valentine's Day! Dala na sa unang paborito ni Papang, pro. Dala ka na utod si Action Cell Minardo. Amo na daw sa unang ipat-ipat nga ginasiling na ni Papang. Amo na paborito, pero ni Papang sa una, sa Action Radio sa una.
Amo na balay. Amo na pero may ginarumbuhan ni Aksyon Papang Nixon. Taom ti mga guro ta halos na kinalay na naman tanandang katambay na sa sinang nasilimo ga light Aksyon Diesel. Action, Eric. Oh, kilala na Nixon. Kayom-yom, di ba? Ah? Kayom-yom, Ati, di ba? bala ko sa una, rumbuhan sa una ganun ni Aksyon ng Nixon na sa una. Gani. Paborito na nga lugar sa una nga rumbuhan sa una. Are, pwede ka. Ha? Are, gini nga linya, Christos light. Oh, na ang mga tagiyan na sa mga buho-buho, kilala din ni Papang eh. Gani. Kabisado na ni Papang daya. Diretso na, wala pang. Papang pa ya. Kagreeting siya ng gabi, mang. Galing kay ti nagbuot si Papang eh. Gani, buo Si Papang yan nagbuot na nagbalik loob na nasubong. Mau. Hindi lang kita yung sure ya. Hindi ka sure. Hindi kita yung sure. Doon Ay, ako, Sel. ginati ka na Eric, no? Sir, ang nasiling ko ng bungalon, wala mo ng bakhaw? Bakhaw? Bakaw, Oo, okay. muna sa- Ito familiar ko. Amo na sa bungalon or bakhaw. Okay. Oh, salamat kay Nini Lawa. Bakaw. Oh, bakhaw. Kilala ni Nini Lawa. May gabi dala kay Mama Bitilaw da, kag kay Manang Bikilaw da sa Binarbaga, ka pamati sa mga gabi sa tuno. Oo, amo na nabala nagpaano sa amo nagpapamahaw. Nan, basta magadto kwartos teritoryo ni Mama Bitilaw ya, basta aksyon radyo, matik na pamahaw na si Mama Bitilaw ya. May padala pa na. May padala pa na, may take out pa na. Oo, Na. kaya nalandangan niya. Basta may padala na si Ma'am Betty, Oh, si Mama Bitilaw. Temo na bungalon o kun bakhaw. Bakaw. Nano. Oo, kahit may baybay na rin sa Binalbagan. Oh, ang iban kanina ang mga sanga-sanga ka bakhaw ginabutagan nila ka kula. Tapos butagan nila ka algodon. Oo, cherry blossom nga style. Oh, da mo nga style bla. Di brato mo nang kula subong mo baka ka kula, baka ka la kuano na. Gilar midol bla nga sa kanay. Armidol. Ang ginaremidol bla ginagamit mga remidol ka bla sa una bla mga kuan ka nang consta ano na daw kuan bla. Oo, nang ano ganit tawag man, Nalipat ko sa ngalan sa bla. Amo na premi na baka nanay sa una sang buhi pa nanay chari nga ya armidulan tanay mo nga bago plansa para gwapo. Para daw perte wala ka na. Para ka purti ka kahipid. Oo. Nan. Gani. Kagati, sobrang mulak siya Eric, no? Tapos ang pagulan-ulan, ini ang mga kauturan, tada natamad na magwa, no? Oo. Do ka tawhay-tawhay, gid. Oh. No? Tayubong. Sa palibot, oo. Zel? Sir, action Eric. Tayubong. Tayubong. Ayo, gali. Tayubong. Oo. Tayubong. Siling ni basta ni Lao dasig sa mag si chat niyo. Tayubong. Tayubong o corn starch kung si Romo Pasaporte pa. Ang tayubong, Oo. ginarmidol. Tayubong o corn starch. Oo. Ay, Sa may- bayo na, Oo. Eric na ginano, sa mga uniform. Gani. Ang migo kong engineer sa Binalbaga ka pamatik lala mo. May kilala ko daw. Si engineer Patrick Mabag. Yes. Kilala mo na? Kung yung nga bata sa nga kamsi Binalbagan sa una. Ano? Iya nga bata, si Mabag. Oo. Ni Engineer Mabag. Iya nga bata, schoolmate ko na sa una. Doon ahit lang ko siya 1 year sa una. Schoolmate mo ang bata ni engineer Patrick Mabag. Oo. Sino nga sa Kamsi. sino nga bata ya sa Kamsi? Sino nga bata ya? Nalipat ko ba sa lalaki nga healthy? Lalaking healthy. Amo nang Healthy nga lalaki. classmate mo sa una sa Kamsi. At ika pamati sa mo sa aton si engineer Patrick Mabago and family dira sa Binalbagan. Yes, mayong gabi, no? Kaya may negosyo na sila ano mo? Oo. Sa may plaza, di ba yun? Damo na ni gusto ni engineer Patrick Mabag. More. Yes, mayong gabi dira engineer. Basta makakadto ka sa Binalbagan na piti na si engineer kay okay na si engineer Patrick ya Mabag. Gani, man action Eric. Dugay naman ko daw wala kakadto to mo. Kilala mo si Ronnie Inyon? Hindi ko familiar action Eric. Si Ronnie Inyon, membro na sang OTTG ta. Driver sang Angel Taxi. Oh, okay. Pamati si Toto Ronnie Mayong Inyon. gabi. Yung gabi
paagi sa aton nga mga tagpalamati dira no kagti sa mga nag-greet dira actually Oo. no mayong gabi gid sa inyo sa Facebook Live Gani. no kagkatubang man sa iban pa nga mga Nagalibot ka bala, siya kita. Nagalibot ka bala, lanta ko sa imo live daw, way ko kita pulis aw. kina ano ka ganak aksyonere no kay dapat Base na po, wise laguro. Ito, 4 kadlaw din po nila to. nagalibot kini sila gina may ara standby gani sa may downtown area dira aksyonere Oo. hindi na pwede nga magpaway sila. Dapat libot. Kina sila mo. Pasiga patrolya ni Actionary. Kag gina sa may Golden Field ayon, no? Oo. May nagalibot nga iyak ka. Sako pa na din sa police station 8 Actionary mo. No? Gani, So, gani, kinanglan libuton. Gina din nila. Kaya musta itong follow up ni Major Puerto to, ay pag ito sang lead sa suspect to, ay dito sang nagtiro to sa Rico Santi to. Wala, pag yan Actionary, no, kay ti mamangkot pa man sila, investigate pa man sila sa family, no, kay ti subong da sako pag sine-process man, no, dire sa bangkay sa ilang himata, so mga was man ay naginangan-angan ta lang, pero nakakuha na kita driya sang pahayag man sa barangay kapitan Actionary, Oo. no, so karon aton man nga pamatian sini ang pahayag, no, sang kapitan dri sa aton nga follow up man nga regarding sa shooting incident ni Action Eric, no? Kagati dito kagina sa mga recoveries man no? Wala man sang na-recover dito sa motorsiklo nga mga kontrabando. Why gito recovery sa lugar? Ang Pila ka empty shell to sang pila pila to ka empty shell sang 45 tong recover nila? Dua Action Eric, Duwa. Pero ang igo sang biktima 3 sa ulo. 4. Bawo kadamo. Ulo gito tanan ng igo? Daulog ito Action Eric. Sus grabe no. Gintod tuog isang manugpatay no. Gani kay sundan ka pala pagkasunod mo daw gin patupungan kapag yan no kay diretso ya wala doroga mo. Gani no gin kwan gid gin siguro gid nga why gaginawa ang gintiro ya. Correct Action Eric, no? So, condolences sa pamilya man sila Action Eric. Oo. So, ginatingwaan taman ni nga Sa motive din di pa gin-establish ni Major Puerto motive di action sir. Hindi pa Action Eric, na kahit hindi pagid sila bala makambal, na Oo. kahit ang gina-consolidate sa nila subong, ang ilan sa nga investigation man, kiti kagilas ang hapon to duganay man kami to gani o kundo nag-ulabanse lang sila nga Oo. nagadto dito sa may himata no, Oo. so wala man to nila gani nabtan pero ti isang gabi lang ni no na-claim naman to nila ang bangkay sinisang ilang himata Action Eric. Gali kasi si Major Puerto sa man mga kaso wala nila ginaung tatanya tutukan gid ni Major Puerto hasta nga mabinggo kag ma-establish nila matutuod nga motibo bla. Amo gani Action Eric no so tiyangan nga talan sa labas si boss no balikan sila sa Oo. ma-follow up kaysa sinilang gin-update ko man so wala pa man sila sini Oo. nasang dugang pa nga mga information nga nahatag Action Eric. Gani man ti tugyan ta kay Major Puerto kay kabalo kita sa kapasidad ug abilidad ni Major Puerto sa mga kaso ginating waagin na nila once and for all mataga anustisya gali kita mo na ko isa kung ang concern ng pamilya kung wag cooperate medyo may kabudlayan pulis na to amo na ganay perming hambal sa ato kapulisan basta kami krimen kung ang pamilya concern maghatak lang sang bulig kag sining nato nabi kwanda kung ano pa dang ila mahatag information sa pulis at least dasig production sila investigasyon. Yes, correct Action Eric no. Kag kung may mga informations nga sila no, nga makuha man so kinanglan ta Manila i-validate kag i-verify sini kiti hindi man ako kisalog-laho gid Action Eric no Oo. ilabi na gid kung amo ni nga mga insidente no nga ginaluthang ka o kana shooting incidents ni Action Eric. Oo. Kag ati so nga gabi no diri sa may area Nag-text si nag-text si Engineer Mabag si Jeric ni ngalan niya Jeric Mabag. damo na Action Eric. Ang classmate mo si Jeric Mabag. Yes. Muna sa. Si So, may salamat kay. firecall ko no. May firecall ah. Firecall. Sila ka gina-contact din ni Action idin ko din ng firecall Sige Oo. So, kagati ang areas rin no. Ang mga kalandan do ka mingaw gid. Oo. Ang mga kalandan sa mga gabi sa pag-obserba sa pila pa linggina sa mga mayo to sa imo Action Eric. Ate, may Duarte kaya wala na to yung kakabsan biskan pa paano may customer. Tiba na nag-ubsan niya ang Gingy Gani, pero Nakakaloy, ang alman na. iban. O gani, pero tingin iban do kami Vista Alegre, check niya ba ito si residential? Vista Alegre o residential. Check nyo lang sa may Abada Sky yon.
So, acton na lang padulungan si Action Eric. Sige. Proceed. Yes, okay, Action Eric. No, sa Abada Sky. Vista Alegre. Sa Vista Alegre. Okay. So, Action Eric, no, patry ta kay gangot man di subong, no, kay pase makakuha da sa nga initial info man rin sa Bureau of Fire Protection. Samtang nga nagapadulong kita dito kagati Action Eric. Mabalik na lang ko karon sa imo no feedback kung lapit na kami dito sa my area. Okay. So, amoy na ang observation report nga gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Salamat kay Action Sir Minardo. There you have it, observation report sa patrol. Proceeding sila sa area sang Vista Alegre, Abada Sky residential fire call, no? Basta dugay makabot sa Action Sir Minardo. Indicate ko ni Action Sir kung yung kaso kung makabot ka sa area sang Abada Sky Vista Alegre na may reported sunog. Balikan na lang karon sa Action Cell sa duga pag niya sining action balita. Gina-time out na nila happy listening kay Noy Nuts, kay Mildred Sanglap, Jojo de los Santos, good evening. Kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa kag Doc Matt Mayo, Mama Lulit kag Papa Joe Jalagdon, Alma Oligo, Noel Amar, MG Season, pamilya ko dira sa Barangay Pandanon, DSB. Gina-time out kamo ni Jinky Jalagdon sa Arizona, USA. Si Corns Gariando, nag-monitor mo sa aton. Salamat, Gid. Kay Talitha Neth. Talitha Neth, ang sunog para sa Vista Alegre, Abada Sky. Wait ka lang sang development nila, no? Good morning, Action Eric. Monitor, Gid, while breakfast coffee kita. Sir, here in Rochester, Caribou, super busy na, sir. Coffee ta, sir. House as all. Alin kay Vanessa kag Doc Matt Mayo ang nagatamya. Morning na sa imo, Madam Vanessa Mayo. May gabi na kay Ricardo Asintista. Sabi niya, good evening, Action Eric. 4 kay go sa ulo tanan. Akigid kayo ang naghimo magamuna Ako gid siguro ang atraso sa biktima. May posibilidad nung Ricardo Asintista. Siguro gid nga mapatay ang yaging tiro. Kay Dino Alik da may gabi gid. Kay GVL Untayaw. Kay Gloria Dislati Sombito and family dira sa Valladolid may gabi gid. Kay Jonel Halorina kuan ka pa urok-urok gid, no? Good evening, actually Rick, my friend request lang ko. Liwat sa mo kay nahack account ko. Ay gali ka. Sige toto, Jonel Halorina. Copy. Sige, check na mga report na gikan sa to sa correspondent. Una ko report gikan sa area sang First District, area ni Action Resort Pateño sa Toboso, Calatrava, kag San Carlos City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aris Action Resort Pateño, line number 3 sa report. Son, good evening. Kamusta panahon da? Yes, Action Eric, ti mayugid ang timpo di daw pinsa ko ganigina daw dire-diretso ang ulan pero kay ti madali malang mga minuto malang nagulaw man sa dayon ti hulaw sa dayon. Kamusta inyo da kwan? Kamusta inyo da first day sang kwan sang face-to-face classes ta? Ati wala problema kay estudyante daw lato-lato pas mais. Lato-lato but silingon laka-laka? Laka-laka. Duta nagbalik kin natang estudyante da sa imo? Kay ti kabalo ka naman niya sa amon di Action Eric. Ang ang pizza dos amo na ang kun sa mga binisabay pa tig dagkot mo. Okay. Kay may ara pa kamong di ang kwan nga fiesta minatay. Oo. Ti ang mga estudyante way klase subong na sa inyo? May ara klase. May klase produta ng sulod ng estudyante kaya ang ibang estudyante nagkadtos patyo mo na? Muna. Okay. Kay ti
Tibuwas siguro, damo na na. Ati, most probably mo ginaguro eh. Oh. Kati ang iban, wala gani katunga eh. Way katunga ang estudyante sa kwarto, si Sakarom. Kwarto sa isa gabi rin, sabi ang imong class size mo 40, Oo. gani klabot 20. Ay, tuod. Oo. Kaya ano lang na, yan ganun mo, check attendance lang, puli na yun. Ati, kunara, estudyante, class gani. Ati gani, mandi mo na pwede nga papulion mo, kay jutay lang ka mo. Kajuta. Mas nga, okay, kalas, mapuli na kita, kay jutay lang ka mo. Hindi mo na pwede, guro, no? Hindi ginaya pwede. Kigang ka na ni school principal da. Oo, kigang kayo muna yan. Mas liguro si school principal, ka mato-mato ka karon na. Nami sa uni mo ba? Kadutay ka mo, muli mo sa ganti mo. Natuon sa pizza dos bla. Kasi usually pizza dos dia mo ginang tigsindi kandila. Di mo? Gani, Muna gani. ginag dinasok ka niya sa minteryo kay na. Nan, oo. Oo, ti mayo man kay wala man nagulan. Oo. Ti boss back to normal na ni si Candice ang face-to-face classes. Ti ano na ni siya. Bilog nga simana na ni aga kaghapon. Okay. Muna na siya ang sitwasyon da. Oo. So I hope nga malagani kay si Tita Queenie ula Oo, laptaramag ya. si Queenie, wala naman nagraptaramag ya, naghimo naman lang siya nga LPA, low pressure area naman siya. Ano istorya na Grossland Tito Paeng. Sili ko na sila lipain niya, gusto na nanay, kaya do ako yung ngawang kalaslas ya, di ikaw Queenie, kalamakalangay da. Di pa ka nay. O, puway ka na sa banga da, kay na daw dako-dako itong halit ko, hindi na pagdugangi da. Gani. Si Eastern Visayas daan ti Eastern Visayas nga part ng iya igo dalagi na di malagani kay ay nagpawayway sa medyo mayo man Gani. No. Pero te ang natabo kay na Action Eric sa pila naton ka mga balita dito hindi mo man masabtan laway pamilya. Actually ginadala kay na sa may Calatrava District Hospital. Oo. Ining si Jerome Ponsica. Okay. Matapos ngini siya nga may pila sa ulo, tugas sang armas luthang. Oo. Si ambal sa aton sini kapulisan kung ginplano gid man sa nga patyon kay manti bayaw man lang niya mo. Ang tiro man sa iya Pamilya yung mangli. Pamilya man Oh, kasi okay. ang asawa ni isang suspitsado ni utod man sang biktima. Okay. Tapos ang ginalinan sini kabalo ka kun atop sa pansyon. Atop sang pansyon? Atop sa pansyon. Amo na lang kasimple sa ginalina. Tiniro gid bayaw ya? Oo, actually nagintra lang nimo, nagintra kay ang natabo sini Action Eric. Oo. Ining papabla ni sang biktima. Oo. Si Rudy Ponsica. Oo. Indumog ganing iya bata nga babae bla. Bata ya nga babae, dumog ya? Oo. Bata ya, dumog ya? Dumog ya. Do ka labutaw mo klase amay naman. Baka, iya bata, babae, iya dumog. Dumog ya. Sobra pa siya sa babae man iya. Bata mo, dumugon mo yan. Ano klase amay mo naman? Kaya wala sila na intindihan ay kay ginatupan sang bata yung babaeng pansyon bla. Di ano kinatupan ng pansyon lain. May kaya hindi maulan na, hindi minitan. Amo ganit kay may ginpadala sa silinga tupi na diretsuan na da sa akong tiyo sa una bla. Di kay Okay. budget wala nag-igo bla. Di ang budget, wala mag-igo to sa ikaduha nga pansyon. Tani mo mga sakop sang atop. Tinangakig. Nangakig. Ayati. Pagapon gin sulong yang iya nga bata nga babaye. Sang tatay. Sang tatay kay dumog. Kaging dumog. Oo. Kaya nagkabos ang atop sang para sa... Pansyon ni ginimo na atop-atop la. Ayati, mga lasi istorya naman. Ano na nga. So, ang natabo kay ti nagpagkabalo ining pagkabalo sang suspitsado. Oh. Kay ti abalabal driver nimo si GB Lumanog mo ni ang ang suspect kay na diri nga malangani kay gindala ni Kapitan Ponciano Mariposa sa may police station kay nagkadto kami ito sa Makasilaw. Oo. Kadtuan upod sa kapulisan na bunggo pang nga punulo sa salakyan kapatrol noon
Oo. Napupol mga grabe sa Eh? tungod sa kalayo. Kaya gikantuan namon to kay napaabot namon na dula ng ang suspect. Oo. Balang gani kay pag pauli na namon gikumbinser guro ka panago lang gali. Yung kumbinser sang pamilya kag ni kapitan nga mag-surrender na lang sa sa kapulisan. Oo. So may kay na kay gindalaman ni kapitan ang suspect pero ng armas sa aton sini-interview ng armas ginaboy sa pa. Oo. Di Ano armas na to, aw? Ha? Ano armas siya? 45. Wow. O sling nga may armas ka. Ni sir kay nakita ko na sa una sa may encounter na blao. Nakita ko na. Sibing, Kita man lang sibings. to ka bilog bala to. Pinto Oo. kanin di na ko nung maglupok manggali. Tisling ko din na to. Ni ginaboy ko na sir. Tingin ginaboy mo aw. Tisling basi kung makabiktima pa ko. Tisa naman kabilog bala to. Hindi naman tumlupok. Karso tao ni. Ano kung may bala tani na makakatari bala tani? Di Basi patalik kaya mananto ka ginaboy pero tayo tago iguro ah. amo gani ti siling sang pulis kay na lingati kwaon mo to bas kung gindin mo to ginaboy sa sapato sa lumon mo to Oo. kay kung di mo to sa lumon O di pa pasalomon, ikaw pasalomon, ikaw isalom ko sa... oo amo na natabo kay na ti ara sa subong sa detention cell sang Calatrava Oo. while ining si Ponsica si ang ulo yan nagaduga gikay na gindala diri sa Calatrava. Igo, ang igo sa ulo ya, ang igo sa ulo ya. May kikibyas guro. Ambot gani ko ambal sang pulis kun At kay kun intro, kun sentido, basi patay sa may guro kibyas. ang lantaw ganila ba sige tungtong blang puluan na bla ka ulo bla Ginkwan sa guro. paglupok naga bla Paglupok, gin pistol whip sa guro. bla Gin pungkoy sa sang kwan, sang armas. sa amas Why siguro gin tiro, guro gin pungkoy lang sa guro ah. okay pero kay di ka tungtong kunong armas sa ulo mo Ati, katungtong ano pero gimpungkoy garo kay kung gin tuon kita barrel sa ulo sa isang pilite katilo kundi buka ulo sa isa pa to guro to. oo mamagani Why guro ah, ginpungkoy lang guro, gin pistol whip lang guro ah. pero kay pistol whip Pero may recovery sang empty shell. may ara Ati, guro pa pistol whip, guro pa si aksidente mo naglupok. naglusot pa gani to sa dingding to sang barangay Kagawad Oo. malang gani kay wala may nagigda kay kung may gigda ati na intunsis pagide Oo, nanan. oh Oo. ambot ko nano nga pagkaklase kung pistol whip ya o kung ginto Kwan niya. Matsa kong pistol whip yun lang guro, kay kung gin tiro, ito solo, patay man to guro yung kwan guro eh. Bukag tapos lapit na lang mo Oh, aram lapit lang mo sa natin. sungay Ang ganalan. knocking power na isang 45 ya. Huya ka naman na magtindo ng mga paman liwat. Amo gani man hindi ka gisantuhon sa naya Ah? oh yes sa ari action ni ko sa interview naton kay na Oo. sakay ang suspitsado sakay Libby ang lumanog Oo. sang barangay Makasilaw diri sa Banwa sang Calatrava. Ano lagi pusil man dito sa nimo? Sir, kaaway silang kaaway sila sa kung gangan akong asawa. Oo. Nya karon gi-timing man lang nga wala ko ba? Oo. Kining akong bayaw ni intra gibaril akong tindahan niya gidumo kong asawa sa iyang papa. Nya. Kaya wala man ko diha. Gusto sila kuan sa kuha sa akong property. Gihampak man niya bato kong tindahan, nilapos mo ng bato niya, na ako mga bata sulod. Mao nang ako siya gipangita. Atong hiyula pangita na ko siya para pag-isoryan ako niya ba. Anong ginana man nimo? Yung sa ning labay ato si kana si Jerome. O niya kay karon pagkita ay na makagiatmin ko niya sa atong may payag ni Josie kay istorya na mi kadiot ning ano medyo may gani ko no. Kay tindahan day yang gilabay. Dili ako mga bata. Dili ako naglain eh. Anong apilon niya mga bata, di ba? Sa kinsa naman siguro. Nakin ng iyan ng isa rin kay kita ng dumog na Pagka umana to ning uli ka pa wala na. Ning uli ko sa balay. Maupagwa mo pusil. Ning uli ko sa balay yo. Dala na to na ko sir kay nangaman ako daan ba kay pati ko kuti-kuti mo atang. Amo atang. Oh.
Mo na nga nangaman ako daan kat pusila usar ko bala to. Lugay sa kuha. Unsa man to armasa de? 45 to sir nga paltik nga. Basta dugay siya wala ko kita da to pusila ko kay wala mo to ka nagditaan ako to sa babaw ba to girahay sa wala panahon ba. Lugay na kay kitabuan ako abi na ako dili buto ba. Ini buto ko man day. Ya sa akong kahadlok pag uli na ko na pag dito padlos babaw on nang gikuan gi dispatcha kay basig kitaan pug lae mapusilan pa nang kuha sa may bala. Na usar ko to kapo. Paano mo to sa anong armasa? Nakita ko lang ko sir. Nakita to na ko dito is babaw. Sa katong gigirahan sa una ba. Nagabiyay ka pitiga na pala. Habal driver ko sir. So, nagbiyahe ko dito. Tong armas. Wala sir eh. Dito tigis babaw. Dito wala na ko nagbiyahe ka dala armas wala. Sa pagkabalo mo sa imuga nganong sa manaya batasan? Lain gi sir. Mismo ang mga bata, mga anak niya mata istorya ginan niya sir nga lain gi siya batasan. Kaya siya gi bata ya dumugo niya. Kuan para magamo gid ang kuan. Nya kay mo man na ugangan. Ako sir, wala rin ito kung interest silang away. Kasi daar na ako sila babalag. Lata na ilang pero bagay diha. Basta di lang mang dami sa property ba. Moro na kuha niya. Lain naman. Murag. Wala mo sila respeto ako bilang kuhan. Ilan man itakan ng katungan sa tindahan. Ilan man kuhan. Birahan mo nila. Dugay na ng inyong ano diya? Sila sir. Diya? Dugay na sila. Dugay na sila ba nagsigir naglalis mismo silang amahan o ang ilang pamilya ba wala sila kanang tao kanang wala sila kanang dili bitaw sila close nag-away-away sila wali ang close siguro sa papa sa akong ulangan ba atong babae din katong anak sila duha pero ubang mga anak di sila away di sila. So napil ni si Jerome nag-intra. Kana si Jerome intra na si Kalit. Kapila naman nila lagi tulong kung balay ko nga wala ko. Ilarang ilak na ng asawa ba. Pangalan lang ko nga abot ako sa balay. Ang asawa ko ilak na. Nagkaigsuon man na niya. O ganit siya. Kaya wala raw ang tato ba. Pero abot nga nung sa may lang batas. Klaro? Klaro, agaw na impito mo to isa ganito nga kwanto kay kita iguro nga dunubog yung bata ya mo. Gani kay ang hindi mo maintindihan mismo tatay dumugo niya bata ya. Kaya guro to isa to guro nga suspect na mo nimpito man guro kita nakita dinumbog yung bata ya ti guro ti pamilya man. Namugani Ati guro pininggi pistol we kag pinrokpan sa. Wala kay way mapuruhan. Mugani ti boss schedule tos lang kay Kapitan Mariposa Ati itanaw ta nabi boss kuno resulta na sa ilan nga tubangay na boss. Na. Kung mag-arigluhan na o kung sa kaay kaso. Kasi puro man na pinamilya kay pero si si Libby ti ari di sa subong niya sa Calatrava PNP Ati sige. I-update na ko na boss sa gabi action ni so nanong resulta sa ilang ibis akonda sang ila kung mga pinakasaway kaay kaso na kung magrilugar ka ti pamilya lang mo. Mugani man kag di na tong armas kung sa lumo niya to. Balik ito i-report mi boss sa gabi kung may sulong ginsalo ito. Way to ginsalo, way ginsalo, way to ko rin na boy tago ilang guro to. Mugani man kay. Ano gunto kaya boy mo Pwede pa ito mabligya Mugani bisan paltik to. Bisa paltik lang to, ti pro 45 to ya. Basi cold pa to. Ambot lang. Sila ngayon, alat talaga basi sa tuod sa lumo nyo to, boss, basi pabalikaw nyo to, Blau. Kaga tapos, baylo saksako bugas, armas baylo bugas, Blau. Armas baylo bugas. Tika bugas po siya. Amugid. Tingin palapon na boss palapon na ni boss Action Eric. So, muning pila ka mga development, balita gikan diri sa Maya Banwasang Calatrava. Kaaksyon nyo, Nelson Patiño, na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Ay, kasadya kung sasang ay naway pinamilya, no? Isa kang isa, hindi man kapugong bla. Sa Silabo ka Balatsago. Ay, ho. Ali sa report na aksyon ng Sur Pateño, sa Rota report na aksyon Roger Gutib, gikan sa Segundo Distrito, mga aksyon balita gikan sa area San Cadiz, Escalante, kag Sagay City. Kung
nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Hari sa aksyon na Roger Gotem, line number 2 sa report. Jer, may gabi, please kami. Yes, Aksyon Eric, maayong gabi kag maayong gabi sa itong mga aksyon sa atong Aksyon Eric, pinaka mga balita sa siyudad sa Cadiz kag norte nga sa probinsya sa Negros Occidental. At sa inyo tayo naging Aksyon Eric ang nagkanto sa patio sa nga adlaw, no? Ining katapusan ng adlaw lasang pag atong sining pag hiwat sining All Souls Day kati sa itong pitsa 31 nga daan, ang iba nag-una ng nagkanto sa patio tungkol kay una-una ang pitsa 31 Lunes, ang ikaduha nga may bagyo pa itong Queenie, ang iba nag-advance na pagka kahapon naman nga adlaw daw halos gutok ang mga sementeryo subong ya, ang iba na lang nga daw wala magkakanto sa ilas ni mga himata nga una na nga taliwan Aksyon Eric. So far, kung lalataon nato dire sa bahin sa aton sining area of responsibility sa Manapla, Sagay, Manapla, Cadiz, Sagay, Escalante, at nangin matauhay iya kag malinong ang paghiwat sini dako nga bagay ang implementasyon Aksyon Eric sa aton nga kapulisan sa mga tawag ba ni rules, implementing rules and regulation nga wala sa mga liquor, wala sa mga pagsugal nga magansal nga mga patigayon nga mga sounds diri sa mga patio, unlike sang una nga grabe gid sang una kay daw ka tensionado katama sa mga patio o ang paghiwat sining All Saints Day kag All Souls Day Aksyon Erika. Mayo man kay medyo mabulubog na lamang gid ang panahon, di masyado mainit. So tong kahapon daw medyo mainit diri sa bahin sang norte sang probinsya, pero pugtak man Aksyon Erika ang galom, pero kahapon daw kita madumduman nga tupagid ang ulan. Amuman sa subong adlaw Aksyon Erika. Sa pinaka mga balita naton sa aton sining pag natutok man sa mga balita kay nasa aga pa mayara na aksidente sa motorsiklo kag may mga minor malang nga mga pilas ang agin responsibilidad sa rescue diri ayon sa may bahin sang Asinda Cornell Barangay Kabahog. Mga pasado alas 7 na tabo ang isa sang biktima diri mo si Arlene Ligaspe nga isa man ka empleyado sa City Hall sa siyudad sa Cadiz, unang adlaw man sang pagtrabaho kung after long weekend, pero siya tigindala sa Cadiz City Emergency Clinic, pero minor Aksyon Erika ang sinabaton nga mga kapilasan, nagasakay siya sa single motorcycle sang matabo ang amo nga aksidente. Panawagan siya sang backpack siya bala nga color pink. Iban na dula o kung sino man nakapudyot pero dulong sa City Hall 2 sa siyudad sa Cadiz kay ara dang iya sini nga mga ID, ara dang iya sini nga mga importante man nga mga dokumento, no? Ginapanagyan ni Arlen Ligaspe nga aksidente kay nasa aga diri sa may bahin sa Asinda Cornell, tunga sang bagong dalan kay naka-enkwentro man siya isa man ka motorsiklo. What ko nagsanggitan na sila sa nirek ko na wait makwa mayo ang detalye gid sa bahin sa traffic section. Now sa aton si kay na tigayon gid man nga ma-file sa kaso kay na sa aga tuntog report gidala sa fiscal ining nadakpan Aksyon Erika during sang checkpoint sa mga katapos ng kapulisan kadto nga tinarigda nga Lunes sang hapon sa may barangay Kaduaan. Kay na sa aga gindala ni siya sa fiscal ang nadakpan bala nga may armas. Tigin
dalain na siya sa official kay gin-inquest kay na. Sige, check na ito subong sa kay Ma'am kay Lieutenant Gina Fernandez, ang Deputy Chief of Police ang Cadiz City PNP. Nasunod sa iya, kasi natikayin nga ma-inquest, ma-filean sa kaso sa pagbayolar sa Republic Act 10591 ni si Richard Hilbaliga, Oksena, 40 anyos, sige na nga taga Barangay Purisima, Manapla, Negros Occidental, nga nakuhaan sang isa ka caliber 45 pistol nga may 8 tanan ka mga bala. Kag ini ang natikayin gid nga ma-file ang kaso kaina inquest proceeding. So sa report nga tiway man sa may mga record nga iwan sa mga police station Manapla kag Cadiz, ordinary nga citizen galing kasi mahilig lang yung magdala sang armas kay suno siya protection man kuno sa iya sining kaugalingon. Kaya muna na timingan gid nga naga-checkpoint kag ma-evade gutan ni siya galing kay daw hindi mayo ang giho niya. Balik siya pero pagbalik niya tiwag siya kabalo nga pulis na kasatrom gid siya gin. Laga sini sa action erek kag didto gipangitaan sang driver's license pero pagkuha sa driver's license nakita nga may ara nga caliber 45 pistol sa iya siling nga sling bag. Amunang siling naton ganing iti kinanglan ang armas nga wala sang lisensya, wala man lang sang ano malaga delikado nga sige gidala sang armas amo ning natabo nga si preso siya sigapon sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility. Matawhay ang palibot aksyon ereka pagkatapos sang undas sa sining Tigkalalag. Natamyaw talang yapon si Major Nelson de la Cruz nga nagapamati gisaton subong manda sa dyan sa magkakal sa mga barangay Sipania mayong gabi gina si Police Colonel Calixto Mabugat Ginatamyaw taman Kap Malin Diaz kag Mr. Jonathan Diaz tutujuar kay Day Bazangko kag ang pamilya is Paris sa Paglaong Village sa barangay Mansilingan siyudad sa Bacolod at man nga ginatamyaw si Pastor Gabuan nga nagapamati gid sa aton sa Action Night Patrol sa kadagabi Action Eric. Direkta sa aton namtangan sa may siyudad sang Cadiz, siyudad sang Sagaya, siyudad sang Escalante. Para sa Action Night Patrol, ini sa Aksyon, Roger Gutib nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radio! Salamat ginaksyon Roger Gutib, reporting live gikan sa Segundo Distrito. Mayong gabi dira sa kay Archie Pasibog Sibiliano. Ano nito to? Rex Sibilino ni? Si Archie Pasibog Sibilino. Si Reds Malls, kuya, may gabi dira sa imo Kay Reds Malls, paurok-urok man siya. Sa kay XM Lizares Gustilo, meron dira nga pagpamati. Kay Maninoy, maig kay Maninay, Chari Salvacion dira sa La Carlota, may gabi man, no? May aragling National Convention kag Technical Conference ang PIS ka-48 nila nga Philippine Institute of Civil Engineers Incorporated. National Convention at Technical Conference on November 11. November 11 kag November 12. Kay balo ini sa akong amigo Engineer Patrick Mabag. Ari ang resulta ng isang i-recap ko ng resulta ng STL tatlo ka draw kay na. Ang first draw kay na 2-1, 2-1. Second draw 9-29, 9-29. Ang third draw 37-29, 37-29. Ang resulta sang loto 655. Jackpot prize wala sa mga nakakuha 29.7 million pesos. Resulta 655, 22, 16, 13, 27, 38, 43. Again, 22, 16, 13, 27, 38, 43. Ang resulta naman sa Lotto 645 jackpot prize wise na nakakuha 17.4 million pesos. Resulta 645, 42,
17 311 67. Again, 42 17 311 67. Ayos. Balik kita pagkatapos lang sa itong importante nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara na nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano, ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos lang
Tapos sa may eskwela. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, nang nakuya, ako makulam. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ko sila, madisurbo ko sila wala, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko, hindi ko per may makamit, tapos, kakulbaan ko per may kung mag-test, kay may time limit, tapos, ang connection pa dan per may sakon, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya. Kaya ginagamit ko siya, wala sa nakulbaan ko per may, kasi hindi mo ko madala sa top. Siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student. Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ligat. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang aton income kulang gid sa aton ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo duan muna kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinahanglan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tabalagad sa iyo pala ng Action Night Patrol Program. May gabi dira kay Migo ko Jefferson Locasan and family ga monitor gid sa aton sa pamilya Carbajalda sa Marville sa Division Barangay Granada. Inatamya ka mo dira ni Athena Faith Carbajal ga monitor gid sa aton sini nga pangalaga. Balikan na ato sini nga patrol, balikan na si Action Zel Minardo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action Sir Minardo, sa balik report, Sir, please come back. Action Eric, no, kita sa may area sinisa nga nasunugan pero di fired out naman. Kagati rin nakuha naton ang pahayag sinisa nga tag-iya nga si Sir Oscar Panis, 70 years old ini siya. Nang mga alas 7 gali sa nga gabi sini Action Eric, nagsindi ini siya sang kandila sa iyang altar nga yaran hamtang sa sulod sang iyang kwarto. No, kag ang gintungtungan niya ini isang baso sa nga plastic kagin butang sa ang altar ara sa may orokan man. So bakit orokan is plastic man ni Action Eric, no, kagasta nga naupod ini kag
ti kaluyan man aksiyonere kay ti fireman man ni ang iya nga bata pero si Iloilo na assign gin may ara sila fire extinguisher do ang bahin sini nga nasunog lang partially damage lang kaya ara naman sa sulod sang kwarto sini so hindi na sila ang nag-star lang upo lang sa iya nga asawa sini nga si Ma'am Lolita Panes so isa ka 53 years old naman no sang hindi na nila masarangan sini ang aso no nanawag sini sila sa piyak balay kagati dito na nga gin-initiate sini nga gamiton ang fire extinguisher kag asa nga ginabasyahan man sini ni Sir Oscar ang ila nga sulod sang kwarto kag wala na ini pa nagkalap no ang kalayo so sa action area kag sa subong no nagapadayon pa ini ang investigation sang Bureau of Fire Protection regarding diri sa total cost of damage so kan estimated damage sang mga pagkabutang nga yara na hamtang sa sulod sini sang kwarto action area na samtang ti sa piyak nga bahin naman action Eric regarding naman diri sa insidente no kagina sang hapon sa diin isa ka shooting incident nga ginko atatong pahayag ini ang kapitan kagagin kumpirmar diri ni Kapitan Elmer Villanueva sa barangay 40 nga wala sang kontra ang biktima nga ginlutahang patay sa barangay Tangob apang ang utod sini ang may mga reklamo angot sa negosyo so sa kapitan nakilala nila ang biktima bangod sa negosyo sini nga gintukod kagini ang nag-istar sang tuig 2019 sa barangay 40. Samtang pag-ausisaon na pa sa kapitan ang iban pa nga mga records ng biktima sa barangay kapin pa nga may mga aligasyon kag impormasyon nga ini ang nagaintra sa illegal nga aktibidades. Balita Patrol ni si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat gid Patrol. There you have it po sa kapagpakalagan sa Action Patrol program sa Miyerkules nga edisyon. Liwat ini magatakop. Balik ini buwas Huwebes. Aton sa lima patrol ayon na reporter sa Action na palakad karong gabi sa Action na Roger Gutiv, Action Nelson Pateño, Zel Minardo. Back to back sa mga piloto Action Papang Nixon Tahom. News Center Action Eden Amoso, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog Syudad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa Station Manager no na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang iwalagat ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, kasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat natin magtulog, magpangamuyo. Sige pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilong nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night.